Lotjhani, ngiyanamukela godi ehlelweni lethu lapha sithi thina #FundaNoToploss. Mina-ke nginguThokozani Msweswe ngewakwaMasemola, ngingumlotjhwa kozingelwako. Sibuyile godi ehlelweni lethu lapha sithi thina #FundaNoToploss. Khumbula, esifundweni sethu esigadungileko begade sikhuluma ngemihlobo yamabizo. Ibizo esaliqala-ke nofana umhlobo esiwutjheje esifundweni esigadungileko, bekumhlobo obizwa bonyana libizomvelo. Namhlanje siyokutjheja omunye umhlobo, lomhlobo-ke ubizwa bonyana mabizo buthelela nofana amabizo buthelela. Akhe siqale-ke ukobana lokha nasikhuluma ngamabizo buthelela nofana ibizo buthelela, aye sikhuluma ngani. Yini amabizo buthelela? Nikhumbuleke ukobana kuqakatheke khulu ukobana ngaphambi kokobana sifunde nofana singenelele ngokudephileko esifundweni sethu, kuqakathekile ukwazi ukobana lento esikhuluma ngayo yini. Yini amabizo buthelela? Amabizo buthelela ahlathulula bona lokhu ekukhulunywa ngakho kunengi kangangokuthi singakghona nofana angeze sakghona ukukubala. Kutjho kobana lento le yinengi ngokungakajayeleki nofana ngendlela yokobana ngeze sakghona ukuyibala, kwesinye isikhathi singakghona ukukubala. Amabizo buthelela atjho izinto ezinengi ezindawonye. Lamabizo la elimini lesikhethu akusese kanengi ufumana abantu bawasebenzisa. Amabizo buthelela mabizo wesikhethu engathana ngawo woke amalanga siyawasebenzisa, kodwana esikhathini sanje ufumana lamabizo angasasetjenziswa kangako, sekufana nezitjho nezaga eenkulumeni zethu asisayinambithisi ikulumo yethu ngezaga nangezitjho. Asiragele phambili-ke silise okunengi. Akhe siqale-ke isibonelo sebizo buthelela. Nakumutjho lapha, umuthi omileko nawuwodwa sithi mumuthi njalo, angitjho? Lokha nawubona umuthi womile, umuthi uwodwa, aye sithi mumuthi. Lokha nayiminengi-ke ndawonye endaweni encani sithi sithukghu. Ngokungafani nokuthi mumuthi, sithi sithukghu. Kodwana isithukghu lesi sisakhuluma ngento yinye, sisakhuluma ngaloya muthi owomileko, kodwana-ke la sele iminengana isendaweni eyodwa kodwana endaweni encani. Lokha nayiminengi endaweni ekulu begodu ebanzi, lapha kuvuleke khona indawo ekulu, sithi lihlathi. Isithukghu nehlathi mabizo lawa esiwabiza bonyana mabizo buthelela. Asukelaphi lamabizo womabili? Asukela kumuthi. Kungakho sithi nasihlathulula ibizo buthelela, sithi ibizo buthelela mabizo atjho izinto ezinengi ezindawonye. Qala umuthi lokha nawuwodwa sithe mumuthi njalo, kodwana nasele iminengana endaweni encani ayisabi mumuthi, sithi sithukghu. Lokha nayiminengi endaweni ekulu begodu ebanzi sithi lihlathi. Ibizo lithi isithukghu kanye nelithi ihlathi atjho into yinye ekumumuthi kodwana amumethe umqondo ohlukileko. Lokha nasithi umumethe umqondo ohlukileko sitjho bonyana nawuyokuthi emntwini kunesithukghu phetjheyapha, nalokha uthi kunomuthi phetjheya, nalokha uthi kunehlathi ngehlangothini langakwaDlawulale, kunehlathi elihle ngehlangothini langakwaDlawulale. Imiqondo le ayifani. Umuntu owazi isintu, isikhethu, isiNdebele, ilimi, uzokwazi ukuthi nawuthe umuthi aye ukhuluma ngomuthi yinto eyomileko yinye, umuthi vane uwomile uwodwa, kodwana nase uthi isithukghu vane iminengana endaweni encani. Lokha godu nawuthi ihlathi vane sewukhuluma ngalokha isendaweni ekulu begodu indawo ebanzi. Kungakho sithi mabizo buthelela. Akhe sitjheje ezinye iimbonelo zamabizo buthelela. Nanzi ezinye. Iimbonelo zamabizo buthelela. Umhlambi, umhlambi ayisikhuluma ngeweenkomo sithi umhlambi weenkomo kutjho bonyana leenkomo zinengi. Isiqubudu, isiqubudu uyafumana kusiqubudu sabantu newoma uyafumana godu iwoma labantu. Isitjhirhi, isitjhirhi ngilokha inengi lethu vane likubize bonyana sidindi. Uyabona isidindi mhlamunye sotjani, isitjhirhi. Abanye vane babize bonyana sidindi. Inyanda, inyanda kungaba ngeyeenkuni. Itjatho, godu itjatho nayo kungaba ngeyeenkuni. Lezi-ke ngizo iimbonelo zamabizo buthelela. Khumbula, akusizo zodwa, lapha bese ngiveza kwaphela iimbonelo. Manengi amabizo buthelela elimi lesikhethu isiNdebele. Into ebegade ngifuna ukuyenza ukukuhlathululela, ukukupha isithombe ukobana nasikhuluma ngamabizo buthelela aye sikhuluma ngani. Ngithokoze khulu indlebe. Isifundo sethu-ke siphelela lapha. Ngithokoza khulu begodu ngibawa isiphande.